Là, je danse comme un véritable Congolais sur de la rumba. Vous pensez que c'est un Congolais qui chante? Non, ce n'est pas un Congolais qui chante, c'est un Centrafricain. Cette chanson, elle est trop bien. Je comprends la chanson sans la comprendre parce que c'est du Songo, un langage que parlent les Centrafricains et c'est similaire un peu au Lingala. En plus, j'ai fait une liste des mots en Songo et en Lingala qui se ressemblent. Une quinzaine de mots, chacun en Songo et en Lingala. Pour commencer, avec dans les deux langues, c'est pareil. Na en Songo et na en Lingala. Un, oko en Songo, moko en Lingala. Le nuage, mbinda en Songo, mapata en Lingala. Le singe, makaku en Songo et makaku en Lingala. C'est presque pareil. La veine, sissa en Songo, musissa en Lingala. Le bras dans les deux langues, c'est pareil. Maboko en Songo, maboko en Lingala. La maladie, kobela en Songo, maladie en Lingala. En Lingala, chez nous, pour dire être malade, on dit kobela. Affamé, zotinzala en Songo, kozala nanzala en Lingala. Le chat, en Lingala et en Songo, ça se prononce presque pareil. Yao en Songo, niaou en Lingala. Le rival du chat, le chien. Le chien, mbo en Songo, mboa en Lingala. Le cochon, nguru en Songo, ngulu en Lingala. On dirait presque du japonais. Pour ceux qui ne savent pas, en japonais, le L n'existe pas. Ça veut dire que tous les noms, les mots qui comportent un L et qui seront traduits en japonais seront remplacés par un R. Là, je me dis, on dirait que le Sango, c'est le japonais du Lingala. L'oiseau dans les deux langues, c'est pareil. Ndeke en Sango, Ndeke en Lingala. Le mouton, il y a juste le N qui tombe en Sango. Taba en Sango, Ntaba en Lingala. Violet, Bordeaux en Sango, Logondo en Lingala. L'aîné, c'est pareil. Yaya en Sango, Yaya en Lingala. J'en profite aussi pour mettre une liste de mots en comorien qui sont similaires ou presque en Lingala. En Lingala, mourir on dit kufa, mouche nzinzi, bœuf ngombe, beignet mikate, saint mabele. En comorien, mourir on dit ufa, mouche nzi, bœuf ngombe, pain mikache, saint mabele. Moi, j'ai une hypothèse comme quoi nous, les Centrafricains, enfin les Africains du centre de l'Afrique, on était tous ensemble et on parlait tous la même langue avant que les colons ne gâchent tout et nous séparent. Là, j'ai un chapitre de la Bible qui illustre bien ça. Moi, j'aime bien faire des parallèles avec les animés et la Bible. Comme ça, les gens me comprendront mieux. Dans Genèse 11, verset 6, c'est dit « Ensuite, il dit, ils forment tous un peuple et ils parlent la même langue. Cela commence bien. Alors maintenant, jusqu'où vont-ils aller? Rien ne pourra plus les arrêter. Ils vont faire tout ce qu'ils veulent. » Donc, ce magnifique verset de la Bible résume bel et bien ce que je disais. On était sûrement entre nous, les Bantous, parce que les Congolais, nous sommes des Bantous, ainsi que les Centrafricains, ils sont aussi des Bantous. On était entre nous, c'est une hypothèse, hein, on était entre nous, on parlait la même langue, rien ne pouvait nous arrêter, jusqu'à ce que les colons débarquent. Et quand ces bâtards, ils ont débarqué, je dirais qu'ils nous ont laissé trois séquelles. Premièrement, ils nous ont imposé des langues telles que le français, l'anglais, le portugais et l'espagnol. Deuxième séquelle, des traumas générationnels que nos parents ont gardés. Au temps d'avant, les colons, nos oppresseurs, maltraitaient, battaient, humiliaient les esclaves. Donc, ça s'est répercuté dans le temps. Les parents de nos parents ainsi que nos parents, les parents de nos parents les battaient, les humiliaient, les malmenaient. Et maintenant, ils font ça à nous, leurs enfants. J'espère que les enfants de mon âge, la génération Z, ne feront jamais ça à leurs enfants. Et troisième séquelle, on porte indirectement le nom de nos oppresseurs, ceux qui ont découvert nos pays, nos villes, ceux qui ont nommé nos villes, nos pays, d'après leur prénom. Là, je ne parle pas du fait de porter le nom de famille de nos oppresseurs, mais je dis indirectement, nos pays portent le nom des personnes qui les ont envahis ou colonisés. Bon, ma foi, ça, on n'y peut rien. Les Congolais, je suis fier d'être Congolais. Les Congolais, on est fiers. Les Congolais de Brazza, ils sont fiers d'être Congolais de Brazza.
Les Centrafricains, ils sont fiers d'être Centrafricains. Les Angolais sont fiers d'être Angolais, mais la provenance du nom de nos pays ne vient pas de nulle part. Les deux Congos, ça vient de la rivière du Congo, mais pour ne pas que ça mène à confusion, le Congo, Kinshasa, là d'où je viens, à la base, ça s'appelait Léopoldville, à cause de Léopold. Ce bâtard, j'espère que depuis là où il est, il brûle en enfer, parce que le crime odieux qu'il a commis, c'est pire que Hitler. Mais ça, on ne voit pas ça aux bibliothèques ni à l'école. Donc au début, il a appelé le Congo Léopoldville. Et quand Mobutu il est arrivé, il a nommé le Congo Zaïre. Et Mobutu, ce n'est pas un ange comparé à Léopold, parce que Mobutu, il est responsable de la mort de Patrice Lumumba. D'ailleurs, on est en juin, dans 14 jours, même pas dans 2 semaines, ça sera l'indépendance du Congo et ça sera 100 jours. Et quand Mobutu il a été déchu, le Congo, le Zaïre s'est renommé de nouveau Congo-Kinshasa. Et Kinshasa, ça signifie la marché de sel en Kikongo. Le Congo-Brazzaville, de l'autre côté du fleuve, s'appelle ainsi. Bon, déjà, pour ne pas que ça amène à confusion, mais le Congo-Brazzaville s'appelle ainsi, car celui qui en a fondé la ville s'appelait Pierre Savorgnan de Brazza. La Centrafrique, ça s'appelle Centrafrique parce que c'est au centre de l'Afrique. L'Angola s'appelle l'Angola. Ça vient de Ngola. Ça, c'était le nom que portaient les dirigeants du royaume d'Ongo. C'est un espace territorial en Angola. Et les Portugais colonisateurs, avec l'aide d'une Ngola pour terrasser les seigneurs locaux, ils ont réussi, enfin, ils s'en sont sortis victorieux. Et en hommage au Ngola, ils ont appelé l'Angola, ils ont appelé l'Angola en hommage au Ngola. Et l'Angola, c'est une déformation de Ngola. Mais mis à part ça, cette rumba, elle est trop bien. Il n'y a pas beaucoup d'artistes qui arrivent à reproduire de bonnes rumbas, car il n'y a que les Congolais qui en ont la recette. Parce que pour écrire une rumba, c'est les larmes. Tu mets tes larmes dans le stylo. Peu d'artistes en dehors du Congo arrivent à refaire ça. Tout le monde peut chanter de la rumba, peut s'adapter à la rumba. On peut chanter une rumba en français, en anglais, en sango, en lingala, mais peu de gens arrivent à le faire. Mis à part une exception, Macintosh, enfin 2 exceptions. Macintosh, le chanteur que j'ai mis avant, et Josie, une très talentueuse chanteuse ivoirienne, et elle a la capacité de chanter en lingala, c'est incroyable. Et que ce soit Josie ou Macintosh, déjà la longueur de leur rumba, ça fait 6 minutes, ça c'est une règle à respecter. Ils arrivent à faire de bons placements, les harmonies, les chœurs, et à faire des dédicaces. En tout cas, le sango, c'est une langue incroyable. Et cette chanson, elle est incroyable. Bolingo, kaka bolingo, kaka bolingo.